Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Ndo mshukuriani udja kubali ridje rionane pvanu, rihadisi baadhwi za nukta zaheze ndrongoo zahe ntsi, o wakati rilo nunu. Ridjona, ladjokana nukta ndraru, harumwa muda windji wa dakika 45. Ye nukta ya handani, ye yahusu ye sherehe ya 45 yaho uhuru wahatru. Ya pvili, yedjokaya harumwa ye namna yaho uwade unu wadjiri harumwa dunia, mongoni mwa uda unu hatru, ne muhimu ya ukaya ngeladhimu ye ankiba yahe ntsi ifuwe ngayo, pvwamwedja no uwade uwo, hau eka ulawe eka mdru wa ntsi. Ya raru, nde hawa ya siasa iliyo pvanu ntsi dju. Izo ndeze nukta ndraru ridjo zihadisi. Nadjo hadisa harumwa izo ikao ngaritarajiyao ka kazina ukana muda mle, uhusu ye sherehe ya 45 yaho uhuru wahe ntsi yahatru. Sherehe ikao ze hafla rasmi ngazidjo ufanyiha harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye ze mada kuu zahe sherehe yinu ndo upveha ze ntosa za hishima, kabla ya saya, sha kayina uparo tosha upveha ze ntosa za hishima harumwa o wandru wakombowa yentsi yahatru, no utwana, no urumwa, warirenda huri, wakaza lebwe la saya lahe daula yahatru. Raisi wahe daula, wakati wapvira unu, akawonana harumwao walona muo, harumwao, na wadjuwe habari, yarenge ze naswaha zahao, harumwa ye masiwa. Ngedjo ukaya, harumwa ye hafla yinu yahe sherehe idjo uka Ndzuwani, lazima ngapvwadjo upvehwa ntosa rasmi zaho wandru warenga uhuru wahatru, yeka nde yaka raisi, yeka ndo waka madepite, yeka ndo wandru piya wawana, ye mbwana iyo mbwana yawanwa, leo ha bahati mbi, hau mavudjuwa ye tarehi yahe ntsi yahatru, wandru wendji ngwadhwaniyo uka pvanu uhuru kodja undriha maana, na haufupvisa, eni mndru yatimu maha 50 pvanu, uko udjo ufikiri ze ndrongoo izo, hadjo shinda yadjuwe ukaya ye maha 45 ya uhuru, ze ndrongoo za maendeleo zafanyiwa pvanu ntsi dju, zo zaidi, hau shashi ya nkado 20, rahana ye maha djana, naya rakaya harumwa uhuru. Izo ndrongoo ikao karina hwandza usa pvanu, mipango yaka ulazimu, reka ndo harumwa ze madrasa, reka ndo harumwa o watrangazadji, wandru wadjuziwa ye tarehi iyo, ili wandru wapve misendo, iho ralaya, ya iho riliyo, wandru wadjo udjuwa iho rendao. Harumwa ye hafla rasmi iyo, ngapvwadjo uka ntosa za hishima za saya rasmi zaho wandru, haswa ye matwabibu, sha tsi ndaho waotshe nano wandru wawashangiriyao harumwa uwana no uwade wa corona. Yapvo, ye barnamaj jimla yahe, ya hafla iyo, yahe mwezi 6 ya juillet idjao, ye barnamaj ngedjo udjuziwa rangu ye mwezi 4, hwenda ye mwezi 5, ye barnamaj jimla, ndo tsodjuwa ye muhimu idjoka hwambwa, na hukaya handani, ze hafla rasmi ngazidjo ukaya harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye nukta ya pvili, ndjo zitimizi haraka ili ye mndru adja use masuala. Ye nukta ya pvili, wandru waonao harumwa ye dunia, Yapvo mengoni mwawo ndo wa Komori, uka wandru wandiswe sise mihono, werantsi ze hadhara, ulawana no uwade wa corona unu. Hata ngapvo wandru ikao ye jukumu yahawo, uka mndru katsudjuwa za barendeni, wahanao ukakautsi. Bayi kwa waono mndru yahantsiwa, yadja yamba uka pvanu tsi kamwade tsihantsiwa tsipvono, sha hauwafiwa waono mndru yahafa huo, sha ngwatsumwamba kautsi Komori. Iyo ndrongoo ikao ngehusuo haina mndru, ye fikira yahe, ye daraja yahe, wo udhwamana wahe. Ndo tsokaya owade nguo pvanu ntsi dju, wandru alhamdulillahi wawasihao, hapvo wadjuhao kabula, ngwapvonao, sha wo uwade nguo, wo mdjinga, ye mndru djona ukaya ntsi bani ya Allemagne, nde ntsi nkuu ya ankiba yahe Ulaya, waka waono ukaya wo uwade wendezao, wadja ngamdjuwa weza wadjiri apva, usiku wa djana uwotshe, zaidi ya wandru 600 wazingarwa no uwade. Watsitse hadhari, ko udjuwa baba hala hamanda. Yo wadji ya haina Mkomori, haina mahala yaliyo, na haina namna yahe. Yo wadjibu yasane, yaeleze ze ndrongoo zinu za uwade unu, yarenge waye ze hadhari, ulawana no uwade unu, ha udjivukisha na uvukisha owakomori wabaki. Haswa ndo wandru mndru akona enao, yeka wandru za mndru, yeka wandzani, yeka wandru wa mdji. Ngamdjuwao nyontsi, sha kazina uladhimu rirentsi woziredjeza, ukaya ngapvo janibu za wakazi, ikao zo harumwa hatwari hakuu rahana zindrwadji, ndo wandru wa duhazi, no wandru walona mbwade, ikao ngizo yawo rangu hale, yekaya rirantsi ze hadhari, za uhose mihono, za ukaza ze maski, za urenga mapandzo harumwa mikao yahatru, za urantsi ye mabangazo, yapvo ngamdjuwao uka eka wandru 600 Allemagne, wautsi wendji, no ngwaona uka wendji, sha yenge wandru 600 mnu hatru wasiwa usiku ndzima, yapvo kafa. Yapvo kapvatsu baki mnu. Apvo nge iyo wadjibu ya haina mnu. Sha pvamwedja na izo, ze ntsi pia wo uwade unu, udhuru ndrongoo zindji, udhuru ye swiha, sha udhuru ne ze ankiba zahe dunia. Nde ze ankiba zakana mvua. Ko udjuwa mbe zatsukana mvua. Yapvo, owandru wadjizi pia, matwabibu, wambao uwade unu, udjo mkiniha udumu. Nuwo kona ushinda ulawe, mpaka wandru wahundru matsantso. E matsantso yayo ngadjo udjali, kapvatsi mndru usubuti, hakaza muhula ukaya, e matsantso yayo ngadjo hundriha usiku fulani. Sha wontsi tsena, waono ukaya, pvo yake ndrongoo nde namna iyo, ngeladhimu e maesha yadunde. Ngeladhimu rihundre namna ya ukaya ye ankiba, le tumo, lahe ntsi, lendeleye, ili wandru watsambe kwatsandza wafe ha corona, wadja wafu ha ndzaya, hau ha taabu zindrwadji. Yapvo, harumwa ye namna iyo, ye daula, ye sirikali ya Komoro, trendewa ne raisi wahe daula, waono uka ngeladhimu ye ndziya iyo ifanyiwa hunu. Harumwa omva uwo, wahantsiwa ikaya. Sha yalona wanashama sirikali, na mabahazazi, na le jumba la biashara la pvanu ntsi dju, Chambre de Commerce, watwaliye ze azma za ladhimu zirengwa, ili e ankiba yendeleye pvamwedja na ukaya owade unu raha kaudja undra shawiri, eka udja undra shawiri, nuru alanu. Ze hazi zahe she ikayo isho zidjo ladhimu harumwa mwezi wa shizungu ra ukabili wa juillet, pvo harimwa ze hazi izo zishinde zike tayari, zidjuziwa mredjezo, uka isho ikayo sha wanashama sirikali, na matajiri wahe ntsi, na le jumba la biashara, Chambre de Commerce ya pvanu ntsi dju. Nde namna iyo wiyo, ye ikayo indrwadji, sha isho ngisho yapvo, rangu wo wakati pvwafanyiha ye conférence ya mabailleurs yakaya harumwa mdji wa Paris, harumwa e daula ya Farantsa. Haukaya, ngapvo hazi zadjoka zilazimu zindjiya ndziani, ngapvo zandisiwa, ngapvo mikataba yadjoka lazimu itrwe muhono. Zontsi piya kazidjadjuwa, uka ngamdjuwa uka ye miyano ibalwa, ngapvo wadjoka walazimu wadja, rangu mwezi wa mars, kwadjadjuwa hudja, rendez-vous zarengwa septembre, yaani, kazina udjuwa zindjiye ndziani, mpaka wandru ye miyano ibulwa, o wandru wao ngwabuliwao harumwa ze ntsi zahao warohe, pvatsu hunu ngaribuliyao wandru, wandru wadje. Ka ngapvo hazi ye mifano yaheze hazi zaziya, ngapvo Ndzuwani, hazi ya timu, inu yaho mwenje wahe le djuwa, iyo itimu, sho wadjizi wa ulazimu wabuliye ye hazi yendelee kwadjadjuwa hudja, haukaya kapvatsi ndziya ya uroho hao, kapvatsi ndziya ya undjiya hunu. Ngapvo ze pare za kwandziya, ngapvo ye lapitali ya El Maarouf, ba shinga pvwa ndrongoo kwatsandza ivumbulwa, sha ngapvo ye lapitali iyo, ani hazi za kwandziyani, zaziya, haukaya mashirika wakanazo, yao mashirika wadjeni, kwadjadjuwa hudja, na nasi karidjadjuwa uwabuliya, ridjodjuwa, harumwa ye mahadisi ridjo ukanayo pvanu, ritowe mifano mindji ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, harumwa ze ndrongoo zinu, zadjoka zilazimu, zendesa zipvuwa ngayo, titi ha unkuu yahe maendeleo yahe ntsi, sha ze ndrongoo zika ziziya, no ngedjo ulazimu zindje ndziani, pvwa mwedja, ha ubwe tsina wo uwade wa corona. Ye nukta ya raru, uhusu ye hawa ya siasa ilo pvanu ntsi dju. Ndo handisa baadhwi ya mirongo ikao yo keshindani harumwa wandru madhwamana wa siasa, harumwa wandru madhwamana wa ntsi, heze daraja itsokao yontsi. We kudji hwandza ye ntsi yaho, aridi uitre msadjadja. Kapvatsi dhambi kuu, hauka kapvatsi baya kuu, harumwa ntsi, rahana msadjadja. Ilo ndele baya kuu, ndjumwe mabaya liko hundra ntsi. Haina namna ya ukaya piya, yo nyangu rahana msadjadja, yeka udjiya harumwa ntsi. Reka msadjadja wa nkodo, reka msadjadja wa kiraiya, haini mahala pvwatso mpango, haini mahala pvwatso mwendele, pvwatso mipango ya hwendesa, iyo nde hatwari nkuu ya ntsi. Ye raisi wahe daula, ye fikira yaitekelezao rangu ze assises hata idje ihondre leo rirongowao. Kapvatsi namna ye ntsi yahatru idjo upvwa ngayo, pvwetsina amani pvanu ntsi dju. Kapvatsi namna idjo upvwa ngayo, pvwetsina ukaya wo wana wahe ntsi inu, haina mndru mahala aliyo, haina mndru izo ya aminiyo, haina mndru izo ya fikiriyo, nizo yadjo handza, o wandru wao wadjuwe, wahadisi, waone, fwaliki ndazipvi za lazimu zikene ntsi yahatru. Iyo ketsamba uka wandru piya wandjiye harumwa ezi. Wala ketsamba uka watsike janibu zilo kinyume. Nge lazimu wake janibu zilo kinyume. Yo mengoni mwa unono wa ntsi. Zende ule rana izo unu hatru. Ye sharia mshindzi, shihantsi dhwamana zahe shefu waheze janibu kinyume ne ezi. Yo nde sharia mshindzi. Yapvo hunu, mndru kana udjwamba uka watsike janibu, ye heli ye sharia mshindzi. Shahantsi uka ngandzo pvwake raisi wahe daula. Shitso hantsi ukaya nge lazimuo pvwake shefu wahe opposition. Ne mndru uwo ngena daraja zahe, yanikiwazo ne daula. Yapvo, inu tsi ndrongoo ya uka watsike janibu kinyume, inu namna ya ukaya ye heli ya wendeswe ntsi, ulo na dhwamana yaho utulivu ye amani ne maendeleo yahe ntsi, nana ye utswendesa, katsina dhwamana zahe maendeleo uka katswendesa, sha ngena dhwamana yahe amani yaho utulivu wahe ntsi. Mwishiyao, wakati unu, mndru udjwa ukantso mdjini hawo, hadjidai raisi, hahantsi mabalozi wadjeni, wawakiliye ntsi, hama izo ndrongoo ziko mkini, imma hama wandru wakondeo, wo, wandru waazimia kadayo kuu laho wakazi. Ye sirikali iliyo pvanu ntsi dju. Nyinyi watrangazadji, leo ni ya hadalwa pvendze. Hauka, wo udjo ukantsi haina mdji uliyo, ukomeye bouton uone zilo Marikani na Japon ya weka uhadalwa yaho upvendze. Hauka eka ngwandzo udjuwe za kweli ngodjo zidjuwa. O Nations Unies, ngutsitso nda djau, ba ngwandzo. Ye sirikali iliyo Komori, ye raisi uliyo Komori, iyo, le kalima lo tsi djema, sha lo nafasi, hotoreya, ye mdru udjuo ntsi ndzima, hau sirikali ndzima, hau kungumanyo dzima harumwa ye dunia, latsukubali ye ukaya ye ulo raisi Komori, ye uparwa Azali Assoumani. Yeka kapvatsi ntsi, kapvatsi kungumanyo, kapvatsi sirikali, harumwa ye dunia, ya haraya, sha ze ntsi pia, ye makungumanyo pia, ze sirikali pia, wetsina bali, harumwa ye dunia, wakubali. Pvahe mdru akantsi mdjini hawo. Hamba mi ntsikubali. Na rutsorenga hunu hara. Huharaya tsikubali. Sha mi tsikubali na mi ne dunia. We uhara weche. Eza kweli, wao ngwadjuwao ukaya raiya yeka tsende tsikantsi mde, tsidjizingiza wandru, tsitsaha na wanama walo Ulaya, tsamba narihentsi sirikali, mimi nde président, wende ministre, wende dja, yapvo bahi zikubali hapvo. Ngwadjo ona hama mzaha. Sha iyo hatwari nkuu ya leo na maudu. Eka wandru wandza wazoeye ukaya haina mdru, yetsodjuwa ukantsi mdjini, hahantsi sirikali, hanume maambasaderi, iyo hatwari nkuu ikao waifanya ntsuamini uka ngwarembeyao ye hatwari. Watsorembeya ukaya narihadayo wa Komori uka pvanu zinu zo ukiri. Sha eka ngwambiyo wandru uka zo ukiri, ngutowa mfano mdzima ya mahala zakiri, uka haina mdru yakantsi mdjini, ngena wandru hau katsina wandru, yetsodjuwa udjihantsi uka mi nde raisi. Yeka pvangu, hamba ye nde raisi. Pvangu tsendo mdjini hatru tsamba pvangu mi nde raisi. Pvaho wandru mdjini hamba nde raisi. Ye farka hindri. Idjo ukaya. Pvoko ngawana mdji ngamina mdji. Ngawana wandru wahuishiliyao ngamina wanishiliyao. Ngawana wahwengao ngamina wanengao. Yapvo ritsodjo kasa. Apvo nge. Ngamredjezo ukaya. Ye raisi wahe daula katsu haraya wakati unga udzima, hoka pvwake bamu, pvwake wandru walo kinyume, janibu za siasa zilo kinyume. Katsu haraya wala kadjadjodjo uharaya, hauka sharia mshindzi sha mhantsi, nde sha hantsi ze maulizo. Nguparo, wala kadjarantsi uparo, ya ukaya haina namna ya uhadisi ye ntsi yahatru sontsi, ye maendeleo yahayo, kapvatsi mwambo wabalwa harumwa ze ndrongoo. Apvo nge, ye hawa iyo, wandru, ngapvo baadhwi waiono mzaha, ngapvo baadhwi waonao ukaya pvanu ngapvo hatwari, ngapvo baadhwi watsona hata hadjanizo, na uwo tsi mhima mwangu, harumwa entsi yahatru, haina mndru udjuo o mahala ralaya, haina mndru udjuo ye bei yaheze kudeta za pvanu ntsi dju. Bei ya wanadamu, yaani ya maesha, bei ya maendeleo. Kapvwadjaheya mndru tajiri, wandru wamba ukaya mapesa yo kandza mahala pvwalo fidjo. Kapvwadjaha mndru tajiri, uko ukiri hende hatriya mapesa harumwa ntsi ikao kapvatsi utulivu wa siasa, ngena utulivu wa wakazi. Kapvwadjaheya. Apvo nge, imma, haina mndru ngulindo ye dira yahe. Ze dira kazidjo badiliha, yo nde ila ye dunia. Haina mndru alinde dira. Sha wo wandru piya wadjoka, ye dira ye ya leo inu ya woyi, ye ya maudu yo ya hangu. Ye maendeleo nde namna iyo, haina mndru yambe izo adjibiwa, nizo atso djibiwa, yambe izo akubaliwa, nizo atso kubaliwa, namna itso ambiyo. Kapvatsi zidjo henda. Hauka, wo udjamba ngo tofidjo leo, wangu maudu tsamba mtofidjo, we tsi mwa pvanu ana, mimi tsi mwa pvanu ana we. Kudjazalwa ni wandru watsanu, ketsi zalwa ni waili. Yapvo ni mndru atsodjo shinda, ko udjo hamba uka, ko tafidjo, zo nyangu. Raha na hotuliza. Umenya. Nyumba ya waho mahakume ni wandru 200. Mndru mdzima tso tombala nyumba ikuwa matsuba. Yo ndrongo nyangu umenya. Ye ndziro ndo urende. Sha, ngariparao haina mkomori yadjuwe ukaya ntsi masala mambu yarenge ze hadhari. Apvo ngapvo ndjaka mfupvaku, sha iyo nde ze nukta razimisa pvanu ngaridjo ndjia harumwa masuala. Naam. Salam alaikum. Salam alaikum. Ubaidillahi Mshangama, SM13, Facebook FM. Ina masuala, djo na bila harumwa ze mada waziri ya pvanu. Tsikandana leo ndo ndo tafsiri yahe fête leo, kirasmi leo isiwa mwisho wa Ndzuwani, beke randzi 2016 hata na leo, ngaridjoke mwe daula ngedjo mfanya ziara harumwa ezi isiwa mbali na mbali. Sha tsikandana leo ndo ndo, eba leo, Wandzuwani wandzao fête kirasmi, na Wandzuwani wandzao maesha bora, ukana ziara zifanyiwao, ena usiku, harumwa ezi isiwa, nungo no hama ntsi ni mautadjio, wanantsi, wakaulenda na mhuu wahe daula randzi 2016, hata leo yalona ze dhwamana za Beit Salam. Suala la saya, ubirili harumwa ya nkiba yokana, sirikali, watwaliyo namna ya utwalilia ya nkiba yahe wakati udziro wa madauni. Sha kamrandza angaliye, randzo wade unu wadisa, nuka djaona, yanu mashirika ya kinafsia, ya tunashime, haukana, sirikali hama, watwalilia ubahi, wandru wazi wa sirikali ma fonctionnaire. Sha karidjaishiya, wandru waza kofanya ze brochette, wakauza ye mabawe masihu, wa eze taxi wakofanya zo masihu, nana eze société mbali na mbali kayao, kudja sabili uke wakofanya hazi wabaya. Ngandzima ya hata na pvanu karidjadjuwa, namna sirikali wadjaanzima harumwa ndrongoo hama ndazinu. Sha hena usiku usha, ngapvwandzo commission kayao, ngizo na uhone kabisa. Pvanu ngapvwandzo ma, ile commission ndo kapvwandziwa, ya hwenda haraka harumwa le suala, ikasele wangu, ye mandat ya Mwinyi Baraka Said Swalihi, itamba huma, harumwa ye sirikali. Na hunu, sirikali, kwatsu reconnaître CNT. Zidja djele, o mandat hama ndayila, ya tamba huma, katsele wanu ndo wanu wakandza, uviridie. Zabale sirikali hafili haku haku, harumwa mandat, na yazonesa nono rusuwa djana ukana. Kadjana una ambassadeur, sha ila mandat, yakaunika mndru, ya iwakili. Kadjaishiya. Sirikali, hata na leo, walivumbulia le suala, kuhusu renouvellement ya heze passeport zahe citoyenneté économique, ridjuwa ya ukana, procédure isa inasewa. Daula ya Abu Dhabi, wabehe barua ya huambika yao, waladhimu, wa renouveler ze passeport. Zabale sirikali, watsatsaza le suala linu, ikaya usazifanyiwa, iwe intérieur kasina uhakika ukana, le suala linu lifanyiwa. Ngola uma kwe ma opposition ukana, ngwandzo wate mharibatu. Harimwa yentsi, bahari ngwamba ukana kwadjakubali ye sharia, kwadjakubali ye mishindzi. Halanya ukana, ye makati wakala ona raisi. Nda harumwa masuala. Nda raisi Abdul Wahab. Unjo wime bidi. Makati wakala ona raisi Abdul Wahab, zindri zo wizo watsuka wania. Ya ukana kuna ukubali raisi Sambi, yaendjeze, omdjumo mule. Izo ndizo leo, wanani wo wania, utsikandani leo, ndo bala djana dje, leo dje, aenda waitekeleza ukana, kana hendjeza. Djana dje leo dje, samahani katika mfumo. Mara, abo, ngaridjibu. Shabwe conférence mseni, ngamdjo djibu, ngamdjo djibu. Ngamdjo uzisa. Amdjibu e mangura. Handani. Dalinu wanuzisa wanu. Aya ila Mwenyezi Mungu, ni tsisomwe ntsu ila, sha ila tsiya. Sha, pvanu kawadjendjezwa mandat. Yapvo tsi ba, hata ntsu ina towe aye mandat yendjeziwa. Sha kudja zamba. Hata ntsu ina hamba, yendjezwa mwa. Sha kudja ba izo, ukauwendza. Sha wandru ngwadjoheshele, ukawavotiwa maamine, afanya mitsano. Yapvo yendjeziwa, yo ndzima. Ya pvili, kapvatsu endjezwa mandat. Pvanu pvwa voti. Apvo wahenda ne watsu henda. Sha tsi wamba uka ze voti izo zikubaliwa. Zikubaliwa no wandru pia, ne mana wakubali hindri. Hata opposition wende harumwa ze voti. Sha kudjadjo andisa mpira. Ure. Hata wabaki dakika 10. Wambe ngamshindwa. Wambe apvaha ngamkozeka. Ba tsono mshindwa ike ya wandru kwatsukodjo kubali uka pvale match kedjare. Zo nde zadjiri. Saa 6, saa 6. Ye wahandani yaka umenya le kiyeso mdjini hawo, hamenye saa 6. Na pvo tasi, halili matsozi alhamdulillahi, wayaka ngami kandida. Emana utsamba izo. Okay. Ko uziwona. Ewa, udja. Kamdjaziwa. Mi nde na mndru naziona baya ukazidjeli mle. Sha ndo ukazidjoni. Iyo, pvanu, wandru wende, e makandida wende, washindwa. Ye dunia waono, uka ze voti zirewa. Kapvatsi mndru yadjo kubali kidunia ukaya, wandru waka makandida wende voti hata midi, wambe ngari boycottewa. Izo ndrabo, yo kabo boycott. Yesa iyo. Yo ndzima. Yapvo ze voti zirewa. Zibadili sharia. Zizaya voti zindrwadji, ani baada sharia shibadiliwa, zizaya voti zindrwadji za maraisi na magouverneur, wandru wende makandida, wavote wa raisi. Apvaha, ngaridjo uhukumu. Hunu hatru ngarishindanao. Yeze voti ziswiya ukaridjaswiya. Ngapvo wambo ziswiya, ngapvo wambo karidjaswiya. Ewa ndo redjenda. Ndo harumwa ye dunia. Ye dunia wakubali ukazirewa ukazidjarewa. Yapvo iyo ndiyo mdjo wona. Wapvehawo ma ambassadeur, ripvehawo ma ambassadeur. Ye trengwe ndalipvi lahe ntsi, lahe dunia, wenda dhwamana mkomori yamba uka wetsi dhwamana wa halali. Eka Nations Unies, eka Ligue Arabe, eka Union Africaine, eka, ye trengwe ndali, ye ntsi ndayipvi, wamba ukaya karina ukubali dhwamana mkomori yadje hunu, be madhwamana walo yapvo, mtsi madhwamana wa halali. Kapvatsi. Yapvo. Eka ndrongoo zidjiri harumwa ntsi, ye dunia iswahihisha, yapvo ziswihi. Yo nde namna wandru wako upvi, makapvatsi zilimo za saya, hauka kapvatsi mahala wandru waparo kubali pia, hau wandru waparo hara pia. Sha yo nde mana he marengo yala, yo nde mana he mikataba yahatru ne ze ntsi za saya. Ye hunu majirani yahatru, ngapvo ntsi waharaya. Ye Afrika ngapvo waharaya, Owarabu ngapvo waharaya, ye Europe ngapvo waharaya, ye Nations Unies waharaya, kapvatsi ntsi yaharaya, yapvo eza baki yapvo inu wabwagiri. Logiri, yapvo mbidi iyo, yo idja. Hata wandru wambao, ili wahadaye baadhwi ya wakati. Ye sharia shahantsiwa kashidjatowa ye tournante. Izo ndrabo, ilo fitna, la wandru wadjuwa uka kedjatowa. Sha pvanu hamba leo ndo handani mwabadiliwa usharia pvanu tsidju. Tsimwambia ni uka 2009 shibadili. Waka ma vice-président, wendjeziwa, wakadja shibadili. Shesa iyo iyo kaivo. Ye tournante, ikaya ukaisiwa ngedjo ukana nkado ndzima. Apvaha isiwa ngedjo ukana nkado mbili ngayende isiwa iwaji. Ye tournante, yendjezwa muda sha kedjabadiliwa kedjatolwa. Izo wandru pia ngwadjuwao. Owandru pia wasomwe sharia. Ngapvo nukutwa ya saya, hauka pvanu rikana sharia. Sha kauhantsi tournante isho. Iyo, omhima wahe sharia iyo, shika wamba nde suluhu ya twaifa. Ye constitution iyo, ikaufanyiwa pour la réconciliation nationale. Iyo nde yaribali ya maha 15. Owakomori wamba uka risuluhu maha 15. Rendesa pvwadzima maha 15. Apvaha, esharia shinu, mengoni mwe muhimu yahasho, de unité nationale, de consolidation de l'unité nationale. Mengoni mwe ze alama, ye raisi harumwa eshakaya, ye utsungulwa rangu niho yazaliwa. Apvaha owakomori pia ndo wadjo umtsungula, yo ya handani. Eya pvili, Yeka wewe tsi Mngazidja, ne turu ngiyo Ngazidja kuna udjo uka candidat. Maesha wesi Mngazidja, ye maesha yaho, ulola Ngazidja, kudja paro kama ala mrwadji, sha kuna udjo uka ya leo. Ye Mndzuwani wenshi hunu, hawe Mngazidja wenshi Mwali, hawe Mmwali wenshi Ndzuwani, yeke turu na mtiende iko, yeka ye maesha yahe ngayo hula, ngudjo djuwa uka candidat. Yo alama uka ngarandzo ritsanganye, iyo mengoni mwa ze muhimu, nukutwa mshindzi zahe sharia sha leo. Apvo nge, pvanu kapvwadjengezwa muda. Ngamhulamiyo, ye heli. Okwe aya mi tsi nde na itru ngaridingiyo mswafu, ngiyo yapvo kedja zimia, walhamdulillah. Inge wendo engezwa muda, ye heli namba lan yuakhira Allahu nafsan katsa bale. Sha kapvwadjengezwa. Ye mbili ya maesha. Ngapvo, reka nyavu, reka ndemevu. Sha ngapvo azima zarengwa za usahilishe maesha. Rala duwani. Izo zirengwa, ze azima izo zirengwa. Ye zindja ndziani pia uka djandja ndziani yo suala djirwadji. La huziswa ni kiwazo sha, ze azima izo zirengwa. Iyo ndzima. Ye za pvili, karidja ukana wakati, pvanu ntsi yahatru ina ntsi mtiti, masikini, siki. Si mengoni mwa ze ntsi kume masikini harumwa dunia. Hauka katsuza mba ilu pvondze. Nde mbala mfanye kakedja ibwa. Nde mba ilu huzwa pvondze. Si karina luzi. Nupvendza tsamba hatengeri kwa sindano za tsutsotswa. Rabwada mtsotse mdo huza karidja djodjuwa. Iyo nde daraja he yahatru harumwa ye akiba ya dunia. Yapvo ze ndrongoo zarengwa Farantsa. Mwonao hata ntsi zindji za Europa zatsushinda zarenga. Eza rengwa Farantsa. Mndru atsidjo dhwani uka hunu ridjo shinda zirenga. Sha pvanu, ne djawabu swafi, yo nde mana hesheka yo sho shahantsiwa. Badala ya uke sirikali, pvoko iyo, hwanguse maesha, sha hwanguse maesha, udjo dja udja mathalani wambe pvoko ntsohole, nawe kudja hadisi ne bazazi uhuzwe ntsohole, udjo dja wambe pvoko mafura, nawe kudja hadisi ne bazazi upve mafura, uhuzwe mafura, yapvo kwadjoka mushkila, kudjo rengeza ye raiya, umenye ye tajiri. Iyo nde maana sheka isho shahantsiwa shatsanganywa wandru wao, haina mndru yende yaone, wao wandru, waenshio ze ndrongoo, wanu ngwazenshio kidhwamana wa sirikali, wala ngwazenshio kihazi, wanu ngwazenshio hauka uwo mkontsanyi, inu chambre de commerce, watwaliye ukaya, zinu ngazidjo udjwa hendelea, ye sirikali itsidja irenge hatuwa, wala wende wamba karina ukubali. Ngaridjo ubaya. Imaluka ngadjo uba, karina ukomande hini, yo nde maana hesheka. Ngapvo shinu ikayo ndrwadjisho ndjisho yapvo rangu mwezi wa Desemba. Apvo mwanama yanambia uka, pvanu ngapvo wandru wafikiriyo, ye conférence ya Paris ila, ila hama twarabu, wandru wareme, ye twarabu ihisa, wandru wahanyise zombo, wandru wende watrapva hanu, na apvo tsi nde namna iyo, pvala ila nde ntsu hazi yakahandisa. Ye ntsu ye conférence yahisa, ila nde ntsu hazi yakahandisa. Donc wandru wala, namna hindri ni, ridjo wafwariya, ridjo waonesa, wadje watriye mali pvanu ntsi dju, hauka sisi wasi karina ushinda ridjikimu, wala kapvatsi ntsi yadjikimu, pvo udjo amba sisi, si watiti, si washashi, sina nvu ntsashi, yapvo karina ushinda ridjikimu, ritriye hazi pvo ntsi dju, ritriye maesha mema pvo ntsi dju, wetsina utarajia matajiri wadje. Iyo hazi ifanyihao. Ngapvo mashirika, ngapvo na wandru matajiri, wawahi warenga rendez-vous, tsimwambiani pvanu, ya udjo mwezi wa mars, wadje wasinye. She corona idja, kedja laha mndru harumwa dunia. Ngapvo hazi za tumo, yo mndru atsidharau, yeka ngapvo mwenje wa djuwa Ndzuwani. Inge mwenje wa djuwa, wahwendesa nyumba kume, ritsodjo amba alhamdulillah ina randisize yapvo. Kodjo hamba, udjo hendesa bavu. Iyo tsi ngayo ntiti harumwa akiba. Ye hazi iyo ihisa. Wabaki ukaya, wadjizi wa witra ndziani, kwadjadjuwa kudja. Wabuliya yandja ndziani. Karitsina hata udjizi hata we hazi yahisa, karitsina udjizi wa ubuliya. Zo ulisa ho hamba. Sha izo nde za kweli. Kalitsi, apvo nge pvanu ze ndrongoo izo na ngapvo wandru. Mabiyoni yani mna hari ngubu. Mdru parwa fundi swefu. Fundi saifu, ni mdjuwa fundi wa dini. Leta sila leo mdru shahidi. Hana ba uka ngapvo mdru pvala. Uhanu ke pare inu ketsufanyiwa. Apvo iwaru ya hini, nguhanu. Eka wandru wawaswili daraja iyo, iyo ngaritoka ukanda. Mndru kudjo djo muzisa, ndjadjo subuti ntsorenga mndru djau, shehu wa dini, fundi, ni mkaze ndrabo ile nde tasila leo. Ya namna. Wange iyo namna, ikao kedja pvanu fayi wandru. Apvo nge, mbidi ya Ndzuwani, iraisi yenda Ndzuwani, ngapvo sa yendao ha hazi za sirikali, sha ngapvo sa yendao haonana na mashirika, haonana na mbaba hazazi, wao kwatsu hadisi ndrongoo za parti, wao ngwahadisiyo maesha na mwende mwatunde. Wangu, yo nde hazi yahangu ndo utunda, yo tsi yahangu. Bali nyi nde mwalazimu mtsahe zadjiri. Mwende mwatunde, ye nguonana no wandru wao, au katsuonana nao. Ndzuwani, Mwali na hunu. Ye ngwahadisiyo yenu. Ngwahadisiyo namna ya hwenda nyi raisi. Harambua, hayelewa. Ukabali pvanu, narifanye siasa hata, yeka mwa kwatsula mbahindru. Mkatsula mbahindru wahu. Narifanye siasa hata, yeka ya mdru eka mwadeka na uhundra dalao. Narifanye siasa hata, yeka ila mihima ya maesha ya kawaida. Karitswaliso ihundri ya shawiri, kapvana uka ndrongoo zidjo henda. Apvo nge, ye miwanano iyo, yapvo, zinu nahamba, reka ndziya, iyo ngendao harumwa ye akiba ya Ndzuwani, hau ya Ngazidja hau ya Mwali. Reka mwenje, iyo ngendao harumwa ye akiba ya Ndzuwani, hau Ngazidja hau Mwali. Reka hazi nyindji yatrwa ndziani, izo ngazisaidiao le tumo, sha pvanu kapvatsi sirikali, idungo uhula daima ntsohole tramalahono. Yo hangusa ze ndziya za uhundra itsohole. Oharumwa matajiri, yangusa ze ndziya za uhundra itsohole, harumwa maraya. Marahaba. Assalamu alaikum. Tsidjandza nidjuwe upande wahe hafla ya le 6 juillet. Ye namna idjo endelea wakati kao, pvatsina kayi itsanganye shangwe djindji. Wakati kao wakazi wanu watso ustehi ze hadhari za mdjinyuma wo wala COVID-19, waremeawo ukana, esha tsonga watso ustehi, nde mitsanganyiko ifanyishihao harumwa ze ziara za kisirikali, ne ze hafla mwendeleao nizo, ngetsongezao wo ngwadjiuzisao, eba kweli ngapvo uwade. Halafu tsidjandza nidjuwe namna 6 juillet yuka yapangwa ifanyiwa, namna kayitsi untsanye shangwe djindji. Tsiwambia uka ze barnamaji, iyo nukta iyo ngiyo na yakini uka kena utsanganya shangwe djindji. Haini hadhari ya urenga watsike shangwe djindji, kena uka hama nde wamba kwamba fête populaire, hama nde heli nungo ukaya. Yapvo le shangwe djindji kalina ukaya. Sha tsiwambia pvanu, tsimwambiani pvanu, uka ze barnamaji, ye namna zidjo kahendelea, rangu ye mwezi 4, hwende mwezi 5, yaani ndo ushelewa no usiku wahe hafla, ngazidjo utekeleziwa ha uradji, o wandru pia wazidjuwe. Ne maana tso utekelezwa rangu dapvaha, ndo upanga, hau ushuhuliha nizo hamba izo, ndo upanga ukaya, e namna wandru wadjo ufanya, o wandru watsitaabihe, no wandru watsidje wendji. Sha baadhwi ya wandru, ndo wadjo udjwa henda harumwa ye fête. Baadhwi ya wandru. Kade mionano ya sirikali. Kawaonana wandru 10 Beit Salam. Pvahe mrenda amba wandru 200. Wandru 10 mmona waziri heli za hantsi. Mmonao ukaya ni mndru hama nde heli rilo pvanu hatriya mask. Enge wandru watsoonana. Wandru 50 mdjini, eni mndru harenge metera, hatriya mask ko mndru yadjo taabishiwa. Pvanu, wo mmonano, wo mkurubiano, ndo hatwari ya ukaya, wala wa hindru. Ohanywani, shitsengele wola, yake niyo, yake, pvala harenge le bungu, na ikatsudjuwa, hakome mbwa wakome hanywa, hende hashukiza wasaya, wo mkurubiano, wo kamwa hose mihono, wo mkazo ze mask, pvanu enga wandru kwatsuko ufanya izo pia, badi ya wandru kwadja djomba, badi shingani wandru 500. Yeka nganyi 500, ho Stade Baumer, Hayini mndru nge na mentera, na hiri, hahoso mihono, hakaza masque, e problème yadjoka wendji. Undzido wendji waho wanu, ndo mkurubiano, no ukaka rengeze hadhari za bundiana, nizo. Apvo nge, kapvwana uka wandru wendji, ze barnamaji ngazidjo utekeleziwa, ha ule, rangu mwezi 4, hwenda ye mwezi 5. Naam. Alors, quand même, c'est le suala lilo, sha, si le salijimbulwa, amdjurendjezi za mbapvi ya masuala ya pvili, les chômages techniques, ikao ngazifanyiwao harumwa ye barnamaji ya corona, kwa maranya wendji ngwambao kazinu licenciement zilo déguisé. Kwanza ndje unipele jawabu yao, ulo kalimani wa Mhuu Salam. Ya pvili, ye maulama wafikiriyao, hamwamiona na safanyiha pvanu mili, namna ya huwa ye misihiri. Ya ubaya. Ya huwa. Ya. Afuru kadhalika, fikira hama nda inu ngamwiona wodje na apvo wade haina siku radjuwa ngapvatsongo wendjeza wanu. Na uka pvanu ye misihiri, hele sirikali wambao pvanu ngambao uke misihiri balo, sha misihiri balo hunu Moroni masafari wanu waswaliwa. Za kwezo ngamzambao. Ye couvre-feu, ibaya fiya haku harumwa ye midji ya ezi, akamba hunu na Mtsamdu, sha ye midji mirwadji, couvre-feu hafu, wandru kwatsongo uzungulia. Donc, rikandza ridjuwe namna mtafsiri uze ndrongoo izo, amwiso bedi anesheleza ka kudjadjibu le suala lahe le passeport. Ntsina udjibu suala ntsonidjuwa. Ntsina tamba haya. Ya ukaya kale suala ntsolidjuwa, ntsolidhibiti. Ntsina tamba haya ya hamba uka ntsodjibu ndrongoo ntsodjuwa. Nde mazoea ya hamba. Yapvo ndjamba ndo kweli ya ulonda. Ntsodjuwa. Uhusu ye misihiri. Lapvo heya kalima la shizungu laho wangu wa science. Okwamba les mêmes causes produisent les mêmes effets. Eka ze ntsongesa ngizo yapvo, iza tsongesiwa zo tsohudja. Yo nde namna yeze ndrongoo zikohe. Yeka leo riziya hasibabu ndrongoo fulani. Ye hatuwa irengwadje. Ilo wakazi wa handani, waka ye sirikali, waka matwabibu, waka maulama. Waonana, kadomini hwenda ndrabo. Wamwedja nao nde mufti akbar. Waonana, wamba yeza lazimu, ulawana nizo matwabibu wanu warambia, ela za lazimu ngamdjo rifanyidja. Yo nde namna zadji. Yeka leo wandru wao tsena wadja waonana, mdzima kana utosha. Mwalimu wa dini, ngudjuwa ilimu tukufu, sha ye tsi twabibu. Ye udjuwa uzunguwa, ubose. Sha ika djiubonesa. Yapvo, ze ndrongoo za kitwabibu, zinu ngizo na ye kisilamu amba, "Salu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Na muzise wadjuwa weka kamtsudjuwa. Iyo, nde kisilamu. Yapvo eka wewe ngodjuwa dini hurengeza uka udjo balanzi yo, kwende huibali ya huwa wandru, hurenge jukumu hawatetswa kiyama. Uko we kudji. Pvaho wewe eka we udjo balanzi yo, ngotsandza udotowa aya za Kur'ani, na pvala kudja soma tababu, ngodjo angamizo umati. Yapvo, ze azma za urenga, yekaya za mbuliyo, yekaya za msamizo. Ze janibu ndraru izo, nge ladhimu zionane. Ye sirikali yirenge ze naswaha zahe matwabibu. Ne fasiri yahe ze naswaha izo zarengwa ne maulama, warenge hatuwa. Wabaki. Yaistahilwa no wandru pia, kedjaistahilwa no wandru pia. Ye foti ye yahe yarenga, hau nde yatsustehi. Hau ye umbiso yatsustehi. Ushayishi ukayi batani iyo ngapvo, kapvatsi wade. Ha ndrongoo ika wadjo uka mwade yake kadji. Eka ngena ndrongoo makadja paro renga, yamba uka mimi mdjizi, sha iho ndo lapitali, enda ono wala wamba uka, o wade nguo, iho enda hawaono. Sha leo, hasibabu zindrwadji. Wamba uka kautsi. Yapvo, izo ndrongoo ikao ye couvre-feu, ye majeshi kwadjadjoshinda wandjo midjini pia. Kwadjadjoshinda. Yeke midji, hata ye midji wandjiyao, Moroni ne midji ya zingiza Moroni, yeko wandru kwatsuhandza, kwadjadjoshinda uka watsodjodja pvanu, warohe pvao wala waredjei. Apvo nge, yinu, hazi yaho wandru pia. Yeka nyinyi mlo pvanu, ni watrangazadji. Mwamine za kweli iho zili. Na mzitrangaze. Yo wadjibu yahanyu. Eka ngamwaminio ka zinu ndrabo kapvatsi uwade, na mwambe uka kapvatsi uwade. Eka ngamwaminio uka nguo, na mwambe uka nguo. Sha mtsambe sirikali ndo wahamba. Pvoko pvwa wandru ikao baishe sirikali wamba leo djumwa, watsodjo amba pvo leo tsi djumwa. Ngodjo shinda msiya djumwa. Leo tsi djumwa sababu, ndapvo yake sirikali wamba djumwa. Iyo tsi namna ya hwendelea. Apvo nge, ele suala la saya, e couvre-feu tsi zivumbuwa, yapvo yao nde masuala yaka. Naam. E chômage technique, ilo licenciement. E chômage technique, e chômage technique yafanyiwa. Pvanu. Wadjo ureka masuala mayi. Sha ngamtimizi linu pvanu. E chômage technique. Pvanu, yekaya harumwa hazi. Narenge wandru wa aéroport. Wakaufanya hazi, heze avion eka ngazidjao. Kawatsudja avion. Ewadjofanya. Sha eka hamba chômage technique. Narizoye namna iyo. Hadjamba ukamba hari hutowa. Apvo adhulumiwa. Apvo namna mndru adhulumiwa kufa. Apvo namna. Ikaya, unu ushipavu, hau udjeuri yahe yakaufanya. Sha kamdjaishi azima ya sirikali, yamba namtowe wandru hazini. Ya waziri, hau ya raisi, hau kale tengwe la mawaziri liundjiliana, lamba, kawadjarengwe azima iyo. Yeka ifanyiwa, izo djambo ngombi zifanyiwao. Yapvo uwo hadhulumu, sha kuna udjo amba ukaya. Tsenda ndo djusa mviyo itso hudja. Na kulli hali, yani, nariwafikiane, ketsu hudja, nge ngo iho ntsidje. Hau widjuse djeno ketsu hudja. Yapvo, kedja djodjo, wabaki. Ngo wandru wao wafanyiwa. Yapvo, yo nde mana wamba ukaya, inu, technique, yo udjiro mahala pia. Sha ngapvo daula zilio na ntsida. Ngapvo daula zilio na ntsida, ya Farantsa, wamba uka ngaridjo ulipva 84 ou 85% ya wo mshahara wakaulipvwa pvo wandru wenda hazini. Eka Farantsa walipvi 84%. Enge hunu rilipvi 50, yapvo riwashinda. Eka ngo pvimiso ze daraja. Enge wao walipvi 84%. Hunu rilipvi 50% yahe mndru yamba uka baki, yapvo rishinde Farantsa. Ha zipvimo za kweli. Heze nvu za, he kiasi yahatru ne Farantsa. Lila djimba djimba tsamba ntsu djimba ntsu djimba. Naam. Salam alaikum, Yusuf la Gazette. Suala langu, iyo harumwa sortie yahe secrétaire général de la SRC, chargé de la défense. Arongoa ukaya, ena mndru ya préparer testament yahe. Tsikandza ndjo, wo mkalimani wa raisi wa daula, tsikandza ndjo tafsiri nikao e sortie ya chargé de la défense. Suala la pvili, tsikandza ndjo djemba pvahanu suala ye mwanashe wangu Beni. Impact harumwa Covid-19. Parce que watiti, ngalo kama watiti wadiwaziwa. Ngamtolea exemple ndzima, wangu ko ho Mshakiki, rangu 18 heures hata 22 heures. Wangu kwadja shelewa hata. Ndipvezewa, sha kudja lidjibu, ngamredjezo kado ya pvili tsena, ngamdjibu le suala lo kwezi. Marahaba. Marahaba. Amwaniso le dziro. Mimi pvanu, tsimwambiani uka raisi wahe daula. Rangu ze assises uhondra leo rirongoa pvanu. Nguparo mrwaliano, na mahadisi, na mwafikiano pvontsi dju, pvamwedja ukeni mndru yakene fikira. Sha, nge ladhimu rihadisi pvo yaka entsi inu yahatru sontsi. Izo ndizo ndjo mwambia. Uwo nde yanikiwa no Wakomori ye jukumu ya honese dira. Izo nambao pvanu, ndizo yeye yambao, ndo mwishiliano, ndo mrwaliano, nde mahadisi baina ho Wakomori, haina janibu idjoka wontsi. Izo nde zahe raisi wahe daula. Eka ngapvo mndru yamba ze ndrwaki, apvo ngodjo enda mnifisi. She zahe raisi wahe daula efwaliki, tsi ndiyo, efwaliki amani, pvontsi dju, efwaliki mahadisi baina ho Wakomori wontsi, efwaliki mrwaliano waho Wakomori pia, bayi kwa kwatsi janibu ya siasa, bayi shwa kwatsuamini siasa ndzima. Ye mbidi yaho wauzao omshakiki, tsi ndawo bahi. Tsi ndawo bahi. Sha haina mndru yakaufanya hazi ya masiku, izilwa. Tsimwambiani pvanu ka ngapvo ikayo shahantsiwa, shitwaliye namna ya usaidiyo wandru wawo, yapvo, eyakahuhuza pvo masihu, hadohuza pvo mtsana no pvo masihu. Habakisha nguzo pvo mtsana. Yo nde heli yaka karidja djodjuwa ukaya, hama ndo mwando ni hula. Hata ze loteli kazitsufanya namna zakaufanya. Pvanu, eka mndru wa loteli, halatsa zili djana usiku, yo sawa neka mndru wa mshakiki halatsa rali shivili. Yo, waonda, eni mndru, yezi vijana, zakautsonga ola ya eshi, izo sawa neze rali shiwi, iyo tsi rali shiwi tsi sawa na rali djana, sha eka ngopvimiso heze daraja, zaho wandru, neze gharama, neze wajibu, ngotsodjo hundra iyo, iyo sawa. Sha woyi, waho mshakiki. Hama ndo wandru pia. Haini yakaufanya hazi ya djumwa za mbili ya masihu, hazilwa. Hazi ya ndziani, hazilwa. Wo tsi ndawo wotshe, yapvo. Yeshe ikayo shinu sha chambre de commerce, sha ma opérateur économique, sha ma membre de gouvernement. Ye mana hasho hindri, eka tsi ndo uloleya ndrongoo hama nda izo. Kazidjafanyiha. Sha izo nde zandzo zifanyihe. Marahaba, ilo nde la mwiso. Ile swala lahangu ngalibaki harumwa omva waho msomo, harumwa mdji wa Likoli. Ikazo kare tarehi montsi. Sha zo djuwa, uzonesa apvo, urenge mfano harumwa ya zintsi zo pvondze. Wakati lono unu owade, ngwendao na urenda surwa. Sawa na hunu hatru, male nazambishia, wanu fukare. Na raha idjako owade udja, wandru waziye misomo. Owade udja hata ngwendjeza, na mnembi tsena, mwende mwabu. Eka msiwa hara hukana wanu, wanazioni wontsi pia, wanu tsi wandru wa daho dzima, wanu tsi wandru wa mdji mdzima. Sha haina mndru ngwangu harumwa bavu, yadje. Eze mesures djoka paro shinda zirengwa pvatsu wandru waamini ukana, yangu ha Ikoni, yangu ha Mbadjini hata, yadje, yarohenza izo ntsi pia, eka wandru wale, kaina uhendjeza, haubaya, zabari tsena, leo, katika nandjo filosofia, ukana leo fête ya twaifa, ngefanywa Ndzuwani, ubayi mimi na tafsiri. Ndzuwani ya Komori. Aende, kapvatsi sharia shantsi, ukamba kaike Moroni. Hadi tsi bahi. Hata yo ni corps ya direction générale ndo ka Moroni nge ndo ka uka Ndzuwani. Yapvo le dhambi la djibu. Wandru kwana udjuwa, wauzise, watsahe, uka nge ladhimu yezi ikurubiyo wakazi, sha eka ikurubiya nde badi wao. Le dziro, ndalinu la humsuki. Sha pvanu wakati uliyo unu, harumwa ye dunia ulawana no uwade unu, kapvatsi hatuwa irengwao yambwao mutlak, ya hosheza. Haini hatuwa ngetsuko uka provisoire. Ye waziri waho msomo hatekeleza harumwa ye sirikali. Ye sirikali wamkubalia neze wajibu ya ladhimu yarenge. Ili ze hadhari zirengwa, yekaya ndo mpango mapvandza yaho wanazioni. Yekaya ndo mrengo masque mndru abale yende. No mhoso mihono, hoka ze zana za uhosa mihono. Yekaya yende ngemkinishihao, yapvo kena udjo ukana hatwari. Pvanu, wandru wadjo djuwa hendo lycée. Kaze klasi pia kazidjandjia sheza ndjia nde za examen mfano. Ye mafundi wa français mfano, wakausomesa français lycée pia. Eka renge kume wadja wasomesa terminale bahi, ngaridjo uhanisa wanazioni. Yapvo mahala waka wanazioni 40, hauka uwo ndo windji. Harumwa ye sharia sha pvanu, klasi Yo ke lazimu ishilize wanazioni 40, wo ushashi wanazioni 20. Sha ze klasi za hunu, yeka zitiwa wanazioni 20, yapvo o wanazioni wao, ngwastehiyo, wao tsi wana titi, ngwastehiyo ze ndrongoo za lazimu zifanyiwa, hauka mwandzo wake na mwafanya mtihani, ngwastehiyo, yapvo kapvadjadjo ka hatwari. Ngapvo ze taratibu, o mzitso ndziani, yo tsi nyangu ha zana, sha haswa yo tsi nyangu ha mazoea. Ne mazoea yayo, yao tsi nde waziri waho msomo bahi. Sha wanazioni haswa, wanazioni wa terminale, wanazioni wa troisième, ngwao kiasi ya udjua ukaya, kayikuka mnono, raha na uka mwade, ngwao kiasi ya udjua uka wao wade ufunti yao, izo ndrongoo wasomao, ngwao kiasi ya udjua ukaya, eka tsamba nifanye djawa mwandzo nikena mo nifanye mtihani, yapvo nge lazimu nstehi ze ndrongoo zinu. Eka izo zirengwa, ze hatwari izo kazitsukaya. Ze hatwari izo kazitsuka. Eka yende yundri haka itsu mkini. Woko kapvatsi anzima hama aya ya Kur'ani ukaya yo kena ubadili. Ngedjo uka udziro, sha ngedjo ulazimu wandru wabadili. Ngamumshukuriyoni, ngapvo wambo se ukana suala. Dzima. Dzima. Bismillah. Samahani, uka msionesa yapvo. Eka tsi zone, eka tsi zone, sa bongo zone. Mahamoud Mohamed, Haiba FM. Marahaba. Wonesa ukaya umwendo ulo na ze janibu za siasa zilo kinyume ne sirikali, zila ula mwendo wa laha, uka kwatsu kubaliwa, uka nyinyi mwakubaliwa. Afu wonesa ukaya, ika umwendo uwendelea uyo hatwari, halafu tsikandza nidjuwe pvanu wali hatwari iyo. Awo lukao, tanu wafanya uka sina kamshindzi. Zabari tu zipuzi. Salamu alaikum. Mndru enda avundza lukana na mshindzi. Hawe yapvo kana urenga ze mali, kapvatsi hatwari ba katsina mshindzi wa sharia. Ye mndru ya uwa mndru. Yapvo ngena mshindzi wa sharia ya rwaria. Nge yapvo kapvo yatsona mshindzi kena udhuru. Horenga ezi. Wamba usurpation. Nde kalima la sharia. Horenga ezi. Watsunikiwayo no wenyiyo, ilo dhambi. Lo dhambi hauka hurenge ndrongoo yatsustahiki. Lo dhambi hauka utia balbala na tashawushi. Lo dhambi hauka ngapvo hatwari za uka msadja djapvo ntsi dju. Yao madhambi ya sharia. Sha ndani. Lo dhambi harumwa eyambwao nde ze conventions za Vienne, zendesao mishirikiano ya heze ntsi. Ho mndru renga ye katsende, tsandzi hamanda, omrani hatru. Tsamba inu manda. Enga, yeka ntsandza nitre mushkila. Ngamina haja ya upara ze radio nambe uka tsandzi hamanda tsinika Julius Nyerere. Ngamina haja nize ndrongoo izo, eka ndrongoo zangu ba. Sha eka tsamba uka mimi nde raisi wa dharura. Ndo ndele kalima, inu sirikali ya dharura. Izo mtru. Yalola mawaziri wa dharura, na raisi wa dharura, ya raisi uwo. Bayi kwa le kalima harumwa sharia, sha kidunia yo kamba manda, yo hamba plein pouvoir. She fasiri ndiyo wiyo. Yo hamba usurpation de pouvoir. Au de l'autorité. Ilo dhambi. Mengoni mwa ze hatwari za hele le picha la hentsi pvatsike mdru udjambe ka wo wangu wa batani, na ilo dhambi, homenya le picha la hentsi. Ka wo wangu wa batani, heni mdru hwetso djwa kumdjinya wamba ye raisi, hata hano mema ambassadeur wadje. Unde be udjoka udja harumwa wandru ikao, haina mdru hwetso djoka ye raisi reka ngapvo voti reka kapvatsi. Walo pvondze, nzishiye. Ha? Ngwahu, wandzishiyo Macron. Ono ya hesente. Wewe ngono ze ndrongoo, hata zo za utsese. Buko zo kweli zo za utsese. Hesente wo mkontsi da uya kumshara shako. Kapvatsi. Yo utsese. Sha tsi ndo ukazo utsese ike katsina mabara. Yo mabara. Pvanu, dhambi hofanya ndrongo za harazi. Dhambi honesa lila dhambi, lila dhambi ufanyao. Lo dhambi djubwaje. Hauka hozifanya sirini uhundru le dhambi. Hozifanya jahara, ngotowo mfano. Uka pvanu zinu zo urendeha. Yo hatwari. Wanadamu wohenda he mifano. Kaudja honesa wandru ka, pvanu eka ntsi ya rumweza mdjo djuwa, nidai uka ngamina sirikali yahangu, niharaye. Ye ilo yapvo, ye maudu ngodjo haraziza mdru udjo fanya ilo yo mwanadje. Udjo kauhima ndapva ndo mharaziza. Pvoko etsi mbanwa na ye, etsi mbanwa na. Pvende ze hatwari za heze. Ewa, dzima be, ewa. Swala mtiti kabisa. Utsiyo taabu harumwa entsi. Mtiti kabisa. Stéphanie Madi, Dunia Web na Mlendje FM. Tsika yanu, owedzi wandiso renga nvuu harumwa emidji, hata mndru ahibiwa hondani hahe, hadungu mwidzi hende haremwa himbu hata no wedzi, wapashia wendzao, parce que beshi mndru hamba mwidzi, wandru ngwalalao na asubuhi. Yaani, halafu na yo midji ilo karibu pvanu, yo Bambao, Itsandraya, est-ce que yapvo ngasi harumwa namnadje hata sirilo na, enu lo na mbagari utsi na la kurungu la lo garini, heze fari, wa asubuhi, ya ndio ndazitolwa, yaani, wo widzi warenga nvuu, est-ce que ndrongo hama ndizo, ye hifadhwi, madhwamana, ngamfikiriyo dje, mwana masofani, ohiba fari za gari kazidjandisi. Ohiba ndrovi mazambani kazidjakandisi. Ni sitse balabala ruzi sasa honde. Urenge mvuo, widzi urenge mvuo. E yahiba, hafanya nayo. E yandza yazingare mwidzi. E ya uwe mndru yakandza yazingare mwidzi hafanya nayo. Couvre-feu tsi huwa wandru. Ntsidjo pvanu ka pvanu ngapvo mndru djo djo upveshelewa ba wandru. Ilo dhambi ya wakati mndru djo djo upveshelewa. Weyafanya nayi, weyafanya nayi. Yeka kudja stehi couvre-feu ufanya nayi. Yeka udja hububulwa. Wezingawa, yo nde sharia. Watsu stehi. Hobubulwa yo tsi haki. Izo ndrongo za pvenu. Sha, pvanu ngamfanya ama, e madhambi, lo dhambi eka mndru wa sirikali nde yafanya. Pvanu le dhambi raia udjo ufanya. Mndru wa sirikali ye udjo ufanya. Mwanajeshi ye udjo ufanya. O wandru wao pia, waungwa utsini mwe mahakama. Apvo nge, wo widzi. Kodjandisa leo, ha bahati mbi kona uhisa baishe couvre-feu izi. Ha bahati mbi sha ngodjo ukaya, ari kodja paro puzi. Hau, zo tsi nkalizi. Sha ala kulli hali, mze pine ziko uhibwa, izo ngo ziko uhibwa, za moteri ziko ufulwa, ho midjini, kazidjandisa mezi mili. Djo nkiniha. Uka zizidi, pvanu apvaha ngapvo midji ikao ngwaone police municipale ngezunguliyao. Kwadjadjo shinda watowe mwidzi. Ko kapvatsi mdji watsowa mwidzi. Yapvo yo ngodjo ka utowa djani. Lazima, ngapvo wadjo uparisiwa, no watsodjo parisiwa. Harumwa wadjo uparisiwa, ngapvo wadjo upvona, ngapvo watsodjo upvona. Yo kawaida, ngodjo nsamihi, sha iyo, tsi ndrongo ya uka wandru waziye couvre-feu, ba. Tsi pvizi ya mesures de sécurité zi renforcé wa mwe midji. Karitsina, karitsina, bwana Stéphane, karitsina namna ntsida, wala kapvatsi wandru walona ntsida, ya uka haina ndziya ilo mdjini wake jeshi. Ndapvo esa iyo, ho midjini, wahe mikontsi ya midji wakubiridiana. Hale, na ntimizi yawo, wadoka pvanu wamba wendele pvala mdji. Ivongo. Wazuku wado lala. Bayi mengoni mwe hazi zahawo ndo uvirilo mdji. Pvanu hoka mdjini, mengoni mwe ze hazi za uka mdjini ndo uviriliana. Bayi she kamtsina polisi. She majirani hoviriliana. Wo mraya hoviriliana. Wo wandja widzi. Ye mazamba ho uka wandru waviriliye mazamba. Yo tsi ndo handani, yeka ze mbwa zidzubu, hawo wedzi wadzubu kwa lavani dju, yeka wandru tsenda waviriliya. Yo tsi ndrongo ya handani, yesha ziya leo hini. Ndapvo yakayi couvre-feu ivungulwa ni sirikali. Pvanu inu, ye sirikali nombe ateke maraya. kwadja amini, wadunga, ha faida he maraya, yapvo iyo kayina mparo henda. Kapvatsi sirikali idjo shinda ike mziani. Marahaba mendji. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.